Salam sehat. Ketemu lagi dengan saya Ansrai Majid. Saya Dr. Ferdi. Oke, hari ini rencana kita mau kemana, Dok? Hari ini kita rencana mau kunjungi salah seorang nenek-nenek juga ya? Iya, benar sekali. Kita dapat kabar dari teman kita yang namanya Harry. Ya, dia seorang rescue juga. Aku dikasih tahu bahwa ada seorang nenek-nenek umurnya kurang lebih 100 tahun. Nah, kayaknya perlu dicek juga tuh kesehatannya. Benar nggak, Dok? Katanya tinggal seorang diri. Benar. Informasinya sih tinggal seorang diri, tidak ada keluarganya. Cuman dia kayaknya bilangnya numpang sama orang gitu. Oke, langsung aja kita ke lokasi ya, Dok ya. Ya. Oke, Dok, teman-teman, kita udah sampai di lokasinya nih. Nih bersama Mas Heri. Majid, Nek. Alhamdulillah baik. Sehat aja kah? Sakit lah. Sakitnya apa? Awak sakit. Awak sakit, terus Kepala sakit. Terus apalagi yang dikeluhkan? Sakit seluruhnya. Umur berapa dia? 75. Hah? 75. oh, 75 tahun. Lahir tahun berapa Pian lahir? Tahu kali lagi. Teman-teman, Ayo Nenek. periksa dulu lah. nenek lupa lahirnya tahun berapa. Kalau info dari cucunya sih sebenarnya infonya umur Sidin udah hampir 100 tahun. 10/60 normal. Normal ya, Dok ya? Tempat tinggalnya ada di belakang situ ya. Iya. Bismillah. Kita coba periksa neneknya sambil baring. Tadi kan lu periksa kalau nih paru-paru Pian tuh ada bunyi kada nyamannya sebelah kanan. Nah, kada tahu tuh bisa infeksi kah, bisa apa paru-parunya. Kena periksa aja Pian. Anak Pian ada. Bulan lewat bang. Nah, kenapa? Batuk lalu keluar darah. Nah, Dari. itu tadi Lun takut nih pernah berdarah kah batuknya tadi Jarulun? Pernah berarti lah. Ada mau obatan baik serongan. Nah, itu harus diperiksa nih ay. Iyalah. Harus diperiksa. Itu sudah ketahuan tadi Ulun periksa ada bunyinya, Ada gejala-gejalanya lah. ada gejalanya. Karena Pian diperiksa dahaknya ke puskesmas aja. Kalau ini kan panak nih puskesmas. Nah, ke puskesmas aja kena periksa dahaknya. Kalau ada BPJS Pian kada bayar apa-apa. Sambawang segala. Bawa kartu BPJS tuh aja. Guring di mana Pian kalau malam? Oh, di ujung di belakang. Di belakang. Oh, bukan di sini, Nek. Oh. Bisa lah kita lihat ke lokasi Pian. Di mana kamarnya boleh melihat lah. Ya sini sebelah sini. Sebelah sini. Sebelah sana kosong. Oh, ya lawan Pian. Lawan Pian gini, lawan Pian. Nah, jadi teman-teman sekalian, kita mau lihat sih gimana sih kondisi nenek beristirahat pada saat malam hari. Nah. Oh, ini. Oh, ini udah lumayan bagus ya, Dok ya. Cuman dari keadaan rumahnya memang ini mendukung buat yang tadi saya bilang Penyakitnya. TB paru tadi. Oh. Karena ventilasinya kurang, pencahayaannya kurang. Oh, gitu-gitu. Ya udah, langsung kita ke depan lagi, Dok. Ini kami ada bawa sedikit inilah gasan Pian di rumah. Nih, mudah-mudahan jangan dilihat nilainya, mudah-mudahan kawa bermanfaat lah. Nah, ada sedikit gasan Pian. Nah, Membantu kau. Terima kasih lah. Iya. Udah ya. Untuk Mas Heri, terima kasih Mas Heri untuk membawa kita. Ya. Nek, terima kasih ya, Nek ya. Semoga cepat sembuh. Terima kasih. Iya, jangan lupa Jangan lupa periksa dahaknya. periksa dahaknya bilangnya dokter, ya. Supaya Pian sehat, karena supaya makannya jadi nafsu makan lagi. Ya. Aku nih yang makan. Makannya ngalih kalau Kalau yang lain makan terus. Halo teman-teman, kita udah datangin nenek siapa tadi Mas Heri? Asia. Nenek Asia ya, Nenek Asia.
Dia bilang sih umurnya 75 tahun. Sebenarnya dari pendapat cucunya, umurnya berapa Mas Heri? Udah kurang lebih 100 sih. kurang lebih 100 tahun ya. Sudah kurang lebih 100 tahun. Nah, dia tadi tidak ada orang ya di rumahnya ya Mas ya? Nggak ada. Nggak ada orang ya, malah nggak ada orang di rumahnya. Jadi umur 100, kurang lebih 100 tahun nenek Asia sendiri berada di rumahnya. Seharusnya selalu ada orang yang menemani dia ya dok ya. Harusnya ada pendamping lah. Harusnya ada pendamping. Soalnya kan kita kalau usia tua itu nggak tahu kan Benar. terjadi apa di rumah. Jadi gimana dok? Oh, Pendapat langsung. dokter langsung. Sebenarnya untuk usia 100 tahun, kalau benar ya 100 tahun usianya, Hmm? itu nenek sebenarnya cukup fit karena masih bisa jalan, masih bisa tinggal sendiri, artinya masih bisa ngurus diri sendiri. Ah, Nah, cuman tadi pas diperiksa ada batuk berdarahnya. Nah, ada batuk berdarahnya, kemudian nafsu makannya turun. Pas diperiksa paru-parunya ada bunyi-bunyinya terutama di paru-paru sebelah kanan. Ya kesimpulan saya tadi TBC paru sih sebenarnya. TBC paru dok ya. Iya. gitu. Makanya saya sarankan periksa dahak. Terus ada hak ya. Terus Mas Heri, keseharian nenek itu tinggalnya memang di situ, gimana sih? Ya intinya dia sendiri, apa-apanya dia ngurus sendiri. Sebenarnya memang ada Jadi gimana tadi? Sehariannya sendiri ya? Iya, sehariannya sendiri. Sebenarnya dia punya cucu, itu cucu dari anak angkatnya dia sebenarnya. Infonya seperti itu. Seperti itu. Anak kandungnya berarti nggak ada? Nggak ada. Nggak ada. Semoga saja Jadi kesehariannya ya dia urus keperluannya dia sendiri. masak sendiri dia ya. Infonya Oke. Ada yang mau disampaikan lagi dok? sedikit edukasi aja buat masyarakat yang nonton video ini semuanya. Kalau ada keluhan batuk lama pada malam hari disertai keringat dingin, ada darahnya, nah periksakan saja dahaknya ke puskesmas karena itu tanda-tanda dan gejala dari TBC paru. Oke. Itu ya. Oke, itu pesan untuk teman-teman sekalian. Kalau ada ciri-ciri tersebut, harap diperiksakan ke puskesmas terdekat atau paling enggak klinik atau rumah sakit lah. Oke, saya Ansrai Majid dari Rescue Dewa. Saya Heri dari Rescue Dewa. Saya Dr. Ferdi. Jangan lupa teman-teman like, subscribe karena subscribe itu gratis, dan dukung kami terus atau kasih komentar apapun supaya kami tetap semangat buat videonya. Atau kalau ada orang-orang di sekitarnya, keluarganya yang perlu bantuan, perlu diperiksa kesehatannya seperti nenek tadi dan beberapa orang di episode sebelumnya, bisa langsung saja komen di bawah. Komen di bawah. Nanti Terutama ada yang ini ya, Kak Wajid, di sekitaran daerah sini dulu ya. Kalimantan Selatan, tepatnya sih di Asam-Asam. Asam-asam. Oke. Salam sehat selalu, dokter dan Rescue Dewa. Bisa. Salam sehat.